jugaría Detroit. ¿Detroit? Sí, Detroit. Detroit es genial. Esto es como de la vieja escuela, igual que Motor City Batman. Teddy, maldito no Ken. Pensando en llevarnos una tajada, tener el título y pagarnos. ¿Te parece? ¿Qué tienes? Marihuana, 100 pases de éxtasis y un cartón de ácido. Así que vas a llevar la canasta. Qué feo.